Buna enchera eyemo y'ogosiria obosaria na obounereria ase omochie o Kebirigo, nigo rituko ria rero abamenyi na abaonchoreria baikaransa ase eng'encho y'ogotaka buna bamanye abanto bare ase ensemo eyio, naboigo omo CS omo OCS bw'egetaseni gia kiambere kong'anyigwa. Aa nigo bateba chigosori chia korondo abanto baria ba chinyomba chi'ogokomboyia batamanyeti abanto bamenyete ase chinyomba chiabo Naboigo nemeremo bagokora nenchera eyemo y'ogokinia obokebago na obosaria ase ensemo eyio. Mosaki oito Fadgad Gisimba nigo arigereire roboti oro iga. Inche ase amarieta Samuel Maringo Kombo, igo inde omochairman o Kibirigo Market, twabwate omokutano o sub county ya North na sub county ya South. Twatwarire omokutano omuya, twagambire ase obogare buna tobwate obokong'u bw'abaibwa batochandete tobirwe na asande. Twakwanire buna tobwate obokong'u abaibwa bagotofamia kera engaki, naende abaibwa abwo abana baito bamenyete omochie o kebirigo abande. Twakwaneire buna abaibwa abwo bagocha bakora egasi ya botuko. Bagoaka chigemu mbali mbali, bagochia ase emechie gati mpaka botuko saa nane saa saba. Ekero chibesa chiamoereire omohalifu oyio iga akominyoka ochia korigia oyo obwate ebesa ochia kobuna ebiusi ki'omwananchi, na abanto bake nigo bamenyerete chirori. Omonto agochia koboka mambia onyore ebiusi kiaye kere bosa getabwati kende ime. Obokeene bw'amang'ana abararia, titwanyora naende amang'ana amakong'u ase tobwate, nintwe togotigete abanto baagachete ebiosibiti birigo, bagoteba ne chiwine and spirit bakoonie, abwo batabwati license nonya neyemo. Abanyapaa bamenyete kebirigo banachete chirenses, mbari koonia maru chipaa chiabo ime. Ebiosiki ebi noo abanto b'abanto baito bamenyete. Noo ebibago bimenyete, noo bikoonia ebinto ebi biabo, omonto agocha bwagacha egiosiki rituko erimo. Bono twateba rero iga, ababisa baito barua north na south, obateba gochakera rero rituko ria rero, gochaka bare gokora egasi eyio, bamanye abanto babwate chirenses na abatabwati bare abaibi. Twateba onde bwensi oyomanyete monto onde omanyete ng'a nomoibi ororekana ase gete, atebe mara mocha, abachibu baito batware amarieta, naende bamanye mbanto ki abwo, erinde badeal with nabanto abwo. Twateba security yaito kebiri igaa, omo-OCS oria omonene o kebiri oria omenyete nya omenyete kiambere, iga agocha onywa amaru chipaa, na abaibi baria bamenyete kebiri igaa. Igo rero ntwatebia abanene. Banyamira, ntwabatebia omonto oria ore kiambere, omoosiesi oria omenyete kiambere, arusigwe kiambere, airwe.